heroes venezo ndibe nazo ntchito enda panga heroes venezo ndibe nazo ntchito at the end of the day tonse tikulira sitting opposition mukaza kuti vini mwanayo akhala wa Congress kumeneko anapanga bulldoze. Yes, that is not the factor. I'm looking at this on a broader picture because Mavuru amene anali kumwanza west kunena kwa Kombe sana ali kumwanza west kokabo anali dziko lonse achimwenda mafuna anthu awo amayika mashado zibwenzi. I will happily say that, and I can't withdraw, and I will not apologize on this. The issue here is in a single ground at Mwanza West. Mwanza West in the what? How we get Zawana, I will save. Not only because of Zabagaska saver, independent, because of Zabanga save, or Washibanijanji. Sukurin the Noga Mizika Kukala Congress. Sitting Noga Mizika didn't do fool. The issue here, sitting at Kentima, one billion for Jabudi, and then the Bangajipong Kujet. Kumaso, even Mina, get a car in there. Mina, Sister got a take. To first support the Mina and Zabanaja in the second and the part. Zenajida Binobudi, Aygamanago, Day to one Buddha Manago, Kabangamani Jibanji Japan, Gadijita Karego Jibani Kumanta. To fight a test here, so different so the Bangaza Congress of one. Mumaga in there, I will not. I have to be very frank here. Ngadenduka ima 2030 nduka ime independent diso sukudi kabenso za Jibania. That one I have to be very clear. And this mudendona so manundu vile kukwela kuno mata jia kurate nufuna ndike minema wa Congress bari kumata. I will not do that because by then MCB the karera pa kumanta kulibe. And simbaga mapita kumanta ne maga imena Jibani ya kufaya. State House. Lolo we black bob udigeni sage drama ndugairava. Uyankula zanze inero antu ambodola win box ane ndubagira chimwendo undi vesese inero kwa pesa kwa chimwendo pali pesa mutamanga ndipatsako umorore ndimapeza ndachi mwendo apa ina chimwendo osinchiza nawo ina chimwendo kunyumba kosinda piteko simu kundivesesa chama ndikunena kuti izi zitikozo mango muda chimwendo koma zologera zambiri zinalipo. Okay, can you imagine Prince amasunga atsika anoti nesi naone kuchipana arabwera muraki na Tracer muraki na liliye inatsika na magasi ndikozana chokera kuti Twesa kumakwera ndege ya President Jedija kuchoka panopo all the way paka mwakafika ku Nigeria. Pamene mulibe mu SPC, mulibe mu Minister of Foreign Affairs. Koma Twesa malake ndikumapezeka. Twesa atu. Anabwera ndi Prince Kabundagaga. Achimwendo ndamama panga zokwera ndege ya President. Achimwendo ndamama pititsakira liliye ndi ku State House. Amangoja anabwera ndi achimwendo ku State House. Achimwendo ndamama gutsa feteleza. Achimwendo ndamama gutsa mafuta a galimoto. Achimwenda amagutsa sugar malawi muno achimwenda amagutsa cement ndikondoweka nikuti Nyamara tikanango pesa njira kuti bana auziyankhule kwa MCP office timve kuti maganizo a president ndi otani ena person watu kadaliwo wawa ndifuna kuti zikundinyasa ifo ndakorena nikumbali mulandira ndalama kuti muzimutukwana chimwendo ndifuna kuti zikundinyasa chiona kuti faro noraba ntchito tigwira limodzi chifukwa masiku onse wali munthu sanganame kuti nebwako pali nenkwati kwa naye chimwendo munthu sanganame ine sine nkhoko zonyoza chimwendo kapena nkaka koma ndimango wankhola chingwe na ndi bana ndi Prince Kabundagaga ku State House ine Prince Kabundagaga mesi ndi gwana ndi sanami chifukwa ndana afika apo raketa chipaza zipaza kama kwaza utambalizija ya America ndesi magwana naye ndikarutsa Vienna malawi kumulawi mwendo wotaka kututsa kwa Vienna ngoza chimwendo ine chifukwa ndimazola limwendo alibe nazo achimwendo kupanga za ku Japan koma amina kupanga za ku State House umene kumatuka ma information ya bwana yako ndachina Prince amalemba speech ya bwana ndachi mwendo pesa amalemba ndi Prince unamona kwa chimwendo amalemba speech ya president tazina ni chilungamo tiyadzera chigwamo zina munthu mayamikira munthu akadali ndi moyo iyende munthu sanganamo kuti anamanga nyumba ali ku State House sinotera sinatuka nyumba ndilibe manyumba anga tamanga muno ndikatsakale ntchito isamuve wina kumayankhula lero bole wewe unamanga nyumba ine nyumba zake sindamanga ndama za ku State House ndine mulimi magulisa mbararesu malima kwathu malima mbararesu kabija anyezi ndi malima ndeka palibe no minister samuka amana digera ko fertilizer ine palibe ndamanga nami ni magula palibe koma inesi ningabhagire zinthu ine chimene ndingabhagira ngati mukumuntu wana munthu ndeni mabhagiro asizoona kuti mukamuntu kwani koma ngazizo ndizolakwa ikene ndimene tete tidzula neni koma usati zimene mukuyankhula pamango kuti chimwendo ayi chimwendo achinyamata social isitheka pakazona bwana tikumanena kwa MCP office akati yankhula achakwera full stop mukanditsutsene pa masopa achakwera kwa chebwe ndikayankhule musadandaule ndikayankhule no problem ndikayankhula ndikakuyimirirani osadandaula masana ngoti chimwendo sana ni minister kwa agriculture ayi mwarani kuti
Ndiwatse so namba yaso ya chimwendo ndipo mundibatse ndilibe mundibatse so namba ya chimwendo. Alini munira kumangulimbira ndachi mwendo memuli abambo akulu ngati inu. Muyito kanika kugona. Zazi. Zokana kukanani mbene antuvomerezana na kanani atanafuna mboni kitso sana funeni. Nde munaona chimwendo ndaye pia kumwazi. Iwe ndewe yakira bwini. Komano ndukana zoti anthu muzingo kha muthu kumani tukwana awande walena bwino. Ndipako kundipesa nani nakuti tiyeni tikonze pamene chimwendo analagwitsa. Ndi munthu wankulu ndi bambo athu ndankulu athu ere nchifukwa mmeneso mungeneza kuti azambala kusa chakuti sindingabhakireso ndi mayi yanga komano ine samangobhakira zinthu zoti mayi anga ndidzorala kuitsa ndi ndizingo abereka kumbuyo ndichifukwa cha zina even mukamayankhula sindi mayi yanga ndimangokhala chete chimene ndinayankha kwa ine nchopapita munthu ku SB kumakanena kuti ISPC alemba ntchito ana achipani ndoti muruma kwa magwira kapena wajamanyi chifukwa achipani wondazibala kwa iwe ndokani miyaso ku SB Sokazo ndeni atukwana ndifasi ningasekedeni. Koma ngani ngati mundu analakwitsa tiye ntinene. Koma ndimakana zomati tikaphwanyira nyumba. Ayika kumana nawo ti apha amene angapange chipongweni munthu ine simungadziwe. Mudzaso ndinoni. Kodi lero limo wathu wa koma tikafika kana chamaro kumbukira bwino wanje mwendo tsuna lake. Kuraji mwendo kuti kumawara kakapwa chimwendo zakadapaka. Akadakapwa chimwendo zakadarani. Ngati bemukumbuya zanka. Kapa group yake mndomwe munawanyoza rankaka. Agwe ku convention. Munagwetsa huru anagwa. Pano mukuranga kandabulo chimene mafuna chinyamara simu machidziwa. Ola chimwendo omwe wawa mudzafu. Ena nuri muri magari moro manyumba mukudzera kwa chimwendo. Ena nuri muri manyumba ari kudzera kwa chimwendo. Tedzina ni chilungamo. Ena nuri muri panjiro ine mwina ramene watsoka ine ndeka. Koma ena nuri muri zinjire kwa cha chimwendo. Tedzina ni chilungamo koma. Osati mudzingu anga ndinenzo kuti mudzingu ari kwa nazo. Ayi ndinenzo kuti mudzingu ari kwa nazo. Aya chimwendo ajanda maikisale. Achimwendo anakakumandipita mthalika. Ayi gorani ene anthu inu. Kodi kusova kwa matelo. Zarakwika chimwendo andipola kutsapake. Koma nona ngombono muli nawo. Zolo kuya zolo panyani bagupa tipange sota kuti tikonze pende balalakwika chimwendo. Achimwendo sangabwe pano kumadza tiyankha ndakulu. Achimwendo sangabwe pano mumba sangabwe pa group kumadza tiyankha ifeyo. Tiyeni tikonze mumba ndola kwitsa Sekuti mumba muuze nomwe analakwiitsapo. Achimwendo ndola kwitsa auze ndipolakwika. Ndikoso mangwa chemira sagaka muwa chemirira oso apa. Naonso ndola kwitsa. Sana dzuke ngati kuchipani kuti thandiza chifukwa chake. Ine ndimene chilungamo ka. Kurana awiya ndoka. Ine ndinali wa gorani hala ivi nekusita kwa gorani wangona ndi wawa kwambiri. Koma ndinadzo ndasiya maganizo kwenda chimene apanga. Ine ndinali wa gorani ngandinami. Ine sinimabisa mpaka na lero. Pano mumba iso ndimankonda kwambiri so. Ndipo mumba ndimankonda kwambiri. Kwanza ndimasewera. Koma ino mumba arabwera kusangana ndi sekonda amayapi. Unokude nkumbali. Ndiwandu yanko mumba arakapa saka kuti anende ngakondama uzotiya ndalama iyi ndikuna misani. Koma ndiwachipani ndigezo chimene apanga president yeni dzimwena mumba kuti watani. Koma ine mwenga mosati nakwera gorani hala. Sakubisiya ndipo pano mpagumeni mankhula chilungamo. Koma ifo ndike munthu wane mumba fana chakasaka mumba yeni dzimuru wana mumba. Ndize mupanga nalison muniyazo. Chipano sana kufuna ndasanga joje mulini kitsulu. Inu kufuna mulimbenda achimwendo bali ngara chimwendo anakavota ku space yani. Get out foolish. Satopetse baba. Economy yathu ndifotokoze kuti ndikudziwa kuti kuli mavuto akulu amene akubwera posachedwa. Ndimangoseka chakumawako ndimawerenga pena pacha amanena kuti mtengo wa chimanga watsika kuchoka pa 78,000 kufika pa 45,000 thumba like 50 kg mdziko muno. Ndakunena kuti chimanga mpaka chifika 20,000 thumba 50 kg. Komasa kuti kwacha yachoka pa 5,000 yafika pa 2,500 dola. Tikudziwa kuti chilungamo chachi pa ground anthu mdziko muno ali mmavuto kulibe chakudya. Chimanga katundu akudula. Zambiri zinali mabodza. Amanena kuti abwetesa skuli ya ulere ya secondary. Ndiye kudziwa kuti posachedwa Amalawi atifuna kuti tayimirire atifuna fuka kudziwa kuti ngati pali chipani chimene chinakhazikitsa maziko mdziko muno chipani chimene chili chipani cha UDF. Ndiye ndikudziwa kuti Amalawi posachedwa atifuna. Ndiye mawu ena amene anaperekedwa chipani chikonzedwe. Tionetsetse kuti tikonze chipani. Tionetsetse kuti tizungulire tathokoza anthu atione pa ground. Chifukwa tikumva sokuti ena amafalitsa mabozo atipere chisankho chikangota amatawa. Zimenezo
bodza limene tilithetse tayendere talimbikitse mitima. China imene tiyenera kuchita ndikuonesetsanso kuti Amalawi adziwe kuti tayima ndiwo. Tisapezeke kuti tili pena pache kakuboma kakuti tiyime ndi Amalawi, tiyende ndi Amalawi adziwe kuti ife tikuyenda nawo, tikulira limodzi, titesenso atipera makonda pofewa. Zimenezo tithetse, tiyende ndi Amalawi, talimbikitse, ndikudziwa kuti sizitenga nthawi ya chipani cha UDF chikhala pa maganizmo a Malawi makamaka tamangena chitsogolo cha Malawi chitsogolo cha dziko lathu. Komanso mapereka nzeru zina zabwino kubasi. Ndikuthokozeni nonse makamaka amene mwalankhula kuti tiyambe pansi kuonesesa kuti tikulimbikitsa chipani chathu, tikulimbikitsa ma structures athu, tikulimbikitsa anthu ma background, kuthetsa mabodza, amba kutembenuka, amba kale kuzindikira chilungamo, amba kale kuzindikira kuti amanamizidwa. Nditiyeni tafikire anthu aja, inenso ndafikira, koma tionetsetsenso kuti mwazina pokonza chipani chathu mwina tisadikire convention ya kutsogoloyi, mwina tione kuti maudindo ena tikozokonza bwanji, tuluke bwanji kuti tikhale ndi anthu amphamvu amene akozotumikira chipani chimenechi. Chifukwa vuto lina limene makhala pa mtsogoleri sikuti mtsogoleri akozofika pena paliponse ya pamufunika kuti anthu ena amuthandizire ntchito imeneyi. Pake pamakhala vuto lonena kuti koma atiperesa kupezeka chifukwa mtsogoleri pa ground angokhala ndamana kuti ife titungoyang'ana, koma tipeze anthu aziweta pa ground, azalimbikitsa anthu, azalankhula anthu, ndikudziwa kuti pamenepo ndi pamene anthu akhale ndi chilimbikitso komanso chikhulupiriro mwa ife kupita kutsogolo. Ine ndikuthokozeni kwambiri, ndikudziwa kuti Mulungu ali ndife, Mulungu ali nafe, zonsezi ali ndi cholinga kuti zonse zibwere poyera. Chifukwa zambiri zabwera poyera, zipirira kubwera poyera. Ndikudziwa kuti Mulungu ali cholinga ifeyo tikhale olimba mtima, tilimbikitsane mitima. Ine ndilipo ndithu, anytime mukandifuna ndizipezeka kuti tizilankhulana, tizilimbikitsana, tigwire ntchito, tionetsetse kuti chipani cha UDF chibwerere chizapange boma kutsogoloko. Ndikuthokozeni kwambiri, mungakudaliseni zikomo kwambiri. Musiku I think sinapangepo zisankho timangosintha kuti kutsogoloko. Izi sizikutanthauza kuti anthu pa ground sagwira ntchito ayi, komabe mena mafotokoza kunena kuti zati tiunikenso mwachangu makamaka ma structures athu. Chifukwa mwambiri ma structures athu anafoka, komanso atsogoleri athu sakuafikira anthu. Nde pafunika ndithu kuti tiunike nkhani imene mwachangu. Anafotokozanso kuti tibweretsenso nzeru zatsopano, maganizo atsopano. Njira imodzi yobweretsa nzeru zatsopano limene tikupanga lero ndi Dzuka Malawi Executive. Ine ndithu ndizipereka kwa inu kuti ndifika ndikuona kuti nthawi ngati imeneyi simayembekezera kuti mubwere mukozokubwera kuzandilankhula, kuzafotokoza za chipani, kufotokoza za tsogolo. Maonetsa poyera kuti mmakondadi chipani cha UDF komanso mmakondadi atopere. Fake ndionena kuti ndizipereka kuti tizilumikizana pafupi tikonze chipani chathuchi mpaka na chibwerere mboma. Ine ndikukhulupirira kuti sizitenga nthawi Amalawi